Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba unboxing pancing teke atau pancing engkel dengan harga yang murah ya, sekitar 25.000. Kita coba buka seperti apa dengan harga murah 25.000 pancing teke. Kita coba buka ya. Gimana cara bukanya? Tanda bungkusnya seperti ini. Kita tidak tahu di dalamnya seperti apa. Lumayan bagus, bisa dikatakan bagus lah. Memang panjang, dengan panjang 210 cm. Ini ya. Nah, panjang. Menurut saya sih bagus ini dengan harga 25.000. Nah, seperti ini. Dapat wadahnya ya. Nah, ini dibuka. Ini. Ya. Ini udah ya, cukup sekian unboxing pancing teke dengan harga 25.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi di lain waktu.